און איצט, מײַנע טײַערע פֿרײַנד, לאָמיך רעדן צו אײַך אַ פּאָר ווערטער אין מאַמע-לשון, אין ייִדיש. די קומענדיקע וואָך וועט מען לייענען די סדרה פֿון וירא. אין די סדרה פֿון וירא געפֿינט זיך די געשיכטע פֿון די עקידה. און דאָס איז אַ געשיכטע, וועלכע מיר זאָגן יעדן טאָג אין אונדזער דאַווענען, יעדן טאג פון דעם גאנצענעם יאר, צו דאס איז אינמיטן די וואך, צו דאס איז א שבת אדער א יום טוב, צו א ראש השנה, יום כיפור, נישט קיין נפקא מינה, נאר מיר זאגן די פרשת העקידה יעדן טאג פון יאר. און מען דארף זיך אביסל אפשטעלן און פרעגן פארוואס איז דאס אזוי וויכטיג? וואס קומט עס אונז צו לערנען און וואס קומט אונז דאס צו דערציילן? ערשטנס, וואס מיינט מען די עקידה? אין די תורה געפינען מיר אז דער רבונו של עולם רופט אברהם אבינו, און ער זאגט צו אים, הער זיך איין מיין קינד, דו זאלסט נעמען דיין זון, דיין איין און איינציגן זון וועלכן דו האסט ליב, אויף וואס ער רופט זיך יצחק, און דו זאלסט אוועקגיין צו א געוויסן בארג, דער בארג מוריה, און דארטן זאלסטו אים ארויפברענגען פאר א קרבן. און אברהם אבינו קלערט נישט, נישט קוקנדיג אויף דעם וואס אברהם אבינו האט דאך געקענט זאגן, רבונו של עולם, טאטע אין הימל, ווי קענסטו פארלאנגען פון מיר, איך האב איין שטיקל קינד, אז איך זאל אים שעכטן פאר דיר, איך זאל אים ברענגען פאר דיר פאר א קרבן? וואו האסטו נישט קיין רחמנות, דו ביסט דאך דער אבינו אב הרחמן, דו ביסט דאך דער דערבארמדיגער טאטע, ווי קומט עס אז דו הייסט מיר טון אזא מין סארט זאך, וואס דאס איז אזוי שווער דורכצופירן, ער רעדט נישט קיין ווארט, נאר אזוי ווי ער הערט פון דעם רבונו של עולם אז דער אייבערשטער הייסט אים דאס טון, איז וישכם אברהם בבוקר, ער הייבט זיך באלד אויף אינדערפרי. וואס הייסט וואס דארף דערציילן די תורה דערציילן ווען ער האט אונז ווען ער האט זיך אויפגעהויבן? נאר ער האט זיך געקענט שלאפן, ער האט געקענט שלעפן, געקענט טראכטן אה, פאר אזא מין סארט דזשאב, פאר אזא מין סארט זאך האב איך נאך צייט, וואס דארף איך זיך יאגן, לאמיך האבן מיין קינד ביי זיך נאך אפאר מינוט, נאך אפאר טעג, נאך אפאר שטונדען. ניין, וישכם אברהם בבוקר, ער כאפט זיך אויף באלד אינדערפרי פאר טאג, און. ער פאנגט אן, ער גרייט צו דעם אייזעלע זיינעם, און ער נעמט אלצדינג די האלץ, און ער נעמט מיט דעם פייער, און ער נעמט מיט דעם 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 מעסער צו שעכטן אים, און אזוי גייען זיי. אבער אינטערעסאנט איז, אז בשעת זיי קומען דארטן אן אויפן דריטן טאג, און אברהם אבינו בינדט זיין זון יצחק, און דער קינד זאגט צו דעם טאטן, טאטע בינד מיר שטארק, ווייל איך האב מורא טאמער וועל איך געבן א ציטער קען אמאל זיין אז ס'וועט נישט שחיטה דער שעכטן וועט נישט זיין כשר, בעט איך ביי דיר זאלסט מיר זייער גוט שטארק איינבינדן און איך זאל זיין א כשר'ע קרבן צו דעם אייבערשטן. און מיר געפינען אז דער רבונו של עולם שיקט א מלאך און ער רופט אים און ער זאגט אים אז זאלסט נישט שעכטן דיין קינד ווייל יעצט ווייס איך אז דו האסט מורא פאר דעם אייבערשטן, און אז דו וועסט, אז דו ביסט איבערגעגעבן צו מיר מיט אלע ענינים, און ער בענטשט אים ער זאל האבן דורי דורות מיט קינדער מיט קינדס קינדער און אזוי ווייטער, וואס פון יצחק איז טאקע ארויסגעקומען דאס אידישע פאלק, ווען יצחק וואלט מען דאמאלס געשחט'ן, וואלט געווען אויס געשעפט, וואלט קיין אידישע פאלק חס ושלום אויף די וועלט נישט געווען. נאר וואס דען איך וויל זיך דא אפשטעלן אויף איין אינטערעסאנטע זאך, בשעת דער אייבערשטער זאגט צו אים קח נא את בנך את יחידך, נעם דיין זון, דיין איין און איינציגן זון, אשר אהבת וואס דו האסט ליב, יצחק, און גיי צום בארג און ברענג אים דארטן ארויף אויף א קרבן. איז וואס האט ער, פארוואס האט דער אייבערשטער אים געדארפט זאגן ער זאל עס אליין טון? נישט אלע מעשות איז דאך ס'איז טאקע א שווערע זאך, מען זאל נעמען אן איין און איינציג קינד און שעכטן אים, מ אך, דאס איז דאך א געפערליכע זאך. וואס וואלט שוין געווען ווען דער אייבערשטער זאגט אים ער זאל עס טון, אבער נישט נאר קח נא אז דו אליין דארפסט דאס טון? ער האט דאך געקענט שיקן אברהם אבינו איז געווען רייך, האט ער דאך געקענט מיטשיקן דארטן איינעם פון זיינע דין באדינער, ער האט געקענט שיקן זיינעם א קנעכט, אדער ארויסקלייבן עמיצן ווער ס'זאל נישט זיין איינעם פון די וואס זענען געווען ביי אים אין הויז, און זאגן ווייסטו וואס נא דיר דעם קינד איך קען נישט צוקוקן און צו שעכטן אים אליין, און נעם אים און שעכט אים און טו וואס דער אייבערשטער וויל און ער וועט אויספירן דאס וואס גאט וויל, און ער וועט בלייבן א פיינער מאן אבער לכל הפחות נישט דארפן שטיין און זען ווי ער אליין שעכט זיין אייגן קינד. און פארוואס האט דען דער אייבערשטער געזאגט קח נא את בנך את יחידך, נעם דו דיין קינד אליין, און ער זאגט אים נישט אז ער זאל אים שיקן דורך אן אנדערן, נאר נעם אים אליין, איז דאך א סימן אז אז גאט האט געוואלט אז אברהם אבינו זאל אים אליין נעמען, איז דאס געווען צוליב א געוויסן צוועק, ער האט געוואלט אונז עפעס לערנען, ער האט אונז געוואלט עפעס דערציילן, וואס איז דאס געווען? נאר מיר דוכט זיך, מיינע טייערע הארציגע ברידער און שוועסטער, אז דער אייבערשטער האט געוואלט דא לערנען אונז א מוסר השכל אויף אלע קומען צוקונפטיגע דורות, אריינגערעכנט דעם היינטיגן דור אויכעט. דער רבונו של עולם האט אונז געוואלט לערנען, אז אויב דו ווילסט אז דיין קינד זאל אויפוואקסן ווי ס'באדארף צו זיין, אויב דו ווילסט אז דיין קינד זאל זיך האבן פון וועמען צו לערנען, איז קח נא, דארפסטו צייגן דעם סימבאל פריער. דו דארפסט אוועקשטעלן דעם דעם מאדעל, דו דארפסט זיין דער יעניגער וועלכער ווייזט דעם וועג, דו דארפסט ווייזן דיין קינד אז דו ביסט גרייט אויף מסירות נפש, אז דו ביסט גרייט צו ברענגען די קרבנות אויב מען דארף פאר אידישקייט, און נישט שיקן דורך א צווייטן, און נישט זאגן אז יענער זאל אויפברענגען דיין קינד, אז יענער זאל לערנען דיין קינד, אז דאס עס לאזן צום רב, דאס עס לאזן צום רעבן אין די ישיבה, אדער צו דעם guidance counselor. נאר וואס דען דו זאלסט דו דארפסט וויסן זיין אז אויב דו ווילסט אז דיין קינד זאל זיין ווי עס באדארף צו זיין איז דארפסט דו ווייזן דעם מוסטער, דו דארפסט אנפאנגען אליין, און בשעת דיין קינד וועט זען אז דו אליין טוסט וועט ער אויכעט טון, נאר בשעת דו אליין טוסט גארנישט און דו ווילסט מאנען פון דיין קינד אז ער זאל טון, עט גארנישט זיין דערפון. פארוואס? ווייל דיין קינד קוקט אויף דיר ווי אויף א היפאקריט, ער קוקט אויף דיר אזוי ווי אויף א פאלשע מענטש, ער וויל אז איך זאל טון, און ער אליין וואס טוט? גארנישט! אויב אזוי בין איך נישט אינטערעסירט אין די גאנצע ביזנעס, דארף איך, אזא מין סארט איד וויל איך נישט זיין. בשעת דער רבונו של עולם האט אוועקגעשטעלט דעם ענין פון די עקידה, וואס דאס איז געווען דער סימבאל אויף אלע צוקונפטיגע דורות, דער סימבאל ווי א איד דארף האבן, זיין גרייט אויף אוועקגעבן זיין לעבן אויב ס'דארף צו זיין אויף קידוש השם, האט דער אייבערשטער געזאגט צו אברהם, דו דארפסט ווייזן דעם מוסטער פאר אלעמען, און בשעת דו אליין וועסט עס טון, וועט שוין אלע נאכטון, וועלט דיין קינד נאכטון, און אלע קינדער וועלן קומען נאך דיר וועלן אויכעט נאכטון. דער בראך אויף די וועלט היינט רבונו של רבותי איז דאס וואס די טאטעס און די מאמעס אליין וויל מען גארנישט טון, נאר מען וויל האבן נחת פון די קינדער, ווי אזוי קענט איר האבן אידישע נחת פון די קינדער אז איר אליין טוט גארנישט, אז איר אליין ווייזט נישט קיין וועג, איר אליין שטעלט נישט אוועק דעם סימבאל, דעם מאדעל וואס א קינד זאל קענען רעספעקטירן. ווען א קינד וואלט געזען אז איר גייט שבת אין שול, ווען א קינד וואלט געזען אז אייער הויז איז כשר, ווען א קינד וואלט געזען אז איר זענט בעלי צדקה, און ווען א קינד וואלט געזען אז טאטע מאמע פאר אידישקייט גיבן זיי אוועק זייער לעבן, וואלט ער געטון די זעלביגע זאך. בשעת אבער א זון און טאכטער קוקן צו זייערע עלטערן אז מען איז busy, מען איז אינטערעסירט אין וואוילטאג, מען איז אינטערעסירט נאר אין מאטעריעלישע זאכן, נאך א diamond, נאך א קאר, נאך א pleasure, נאך א וואקאציע, נאך א good time, נאך א טעאטער, נאך א טרייפענעם רעסטעראנט, נאך א טרייפענעם מאכל. ווי אזוי קען א קינד האבן דרך ארץ? ווי אזוי קענט איר ערווארטן אז אייער קינד זאל שפעטער מאכן זיין הויז כשר, אז נעבעך ער איז פארטארפעט געווארן שוין אליין, ער איז שוין אליין טרייף, און די הויז איז טרייף, ווי אזוי קענט איר ערווארטן אז ער זאל מאכן די היים כשר, און אז ער זאל אפהיטן שבת, און ער זאל לייגן תפילין יעדן טאג, און ער און די טאכטער זאל בענטשן ליכט, און די טאכטער זאל אפהיטן אידישקייט, און פרומקייט, און כשר'קייט, און אזוי ווייטער. איז ממילא רבותי דערפאר קומט אונז די תורה צו לערנען די פרשת עקידה און דערפאר לערנט מען אין זאגט מען אין דאווענען יעדן טאג, דער ענין פון די עקידה איז נישט נאר געמאכט געווארן פאר א ספעציעלע טאג אדער א ספעציעלן יום טוב אדער שבת, ניין, יעדן טאג אין די וואך דארף מען דאס געדענקען, מען טאר עס נישט פארגעסן אויף איין מינוט טאר מען דאס נישט פארגעסן, ווייל אין דעם איז שטעקט די גאנצע צוקונפט פון כלל ישראל, אייער גאנצע נחת איז אין דעם, און אייער גאנצע הארעוואניע וואס איר גיבט אוועק אין אייער לעבן איז נאר באזירט אויף ווי אזוי איר וועט אוועק שטעלן די זאך. טאמער חלילה מיינט איר אז איר אליין קענט גיין אויפן golf course שבת, איר אליין קענט גיין shopping שבת, איר אליין קענט גיין אין beauty parlor שבת, און ערווארטן אז דער קינד זאל גיין צו דעם junior congregation, און אז דער קינד זאל גיין און אפהיטן שבת, און טון אלץ וואס דער רב זאגט אין שול, פארגעס דערפון, ווייל דאס קינד ווערט אליין צומישט, ער ווערט האלב משוגע, ער קען נישט פארשטיין, דאך אז ער גייט אין שול הערט ער איין זאך, דאך אז ער גיבט א קוק זעט ער א צווייטע זאך, ער קומט אהיים זעט ער א דריטע זאך, ער איז צודילט, ער איז צומישט, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך אויף וועלכע וועלט ער איז, און ער ווייסט נישט ווי אזוי ער דארף טון און ווי אזוי ער דארף זיך פירן, און ממילא קומט אויס, פון דעם קומען אלע צרות, און דערנאכדעם קומט דערפון געמישטע הייראט, ווייל ער זאגט דעם טאטן, מאמע וואס האסטו מיר געלערנט, דו האסט מיר געוויזן עפעס, יעצט מאנסטו פון מיר איך זאל זיין א איד, אזא מין סארט איד ווי דו ביסט בין איך, דו און דו האסט חתונה געהאט מיט א אידישע, איך האב חתונה מיט נישט קיין אידישע, איים אין לאוו. דו ביסט געווען אין לאוו מיט דיין מאמע, מיין מאמע, בין איך אין לאוו מיט די מיידל, און וואס קענסטו מיר זאגן אנדערש? ווען אבער זיי וואלטן געזען אז טאטע מאמע האבן מסירות נפש פאר אידישקייט, אז ביי זיי איז אידישקייט פארנעמט דעם אויבן אן אין זייער לעבן, דאמאלס וואלטן קינדער אויך געפירט זיך אזוי, און קינדער וואלטן שוין געהאט א באזיס אויף וועלכן צו בויען זייערע לעבנס. הארציגע ברידער און שוועסטער, איך וויל אייך נישט וויי טון, ס'איז אן אומגליקליכע וועלט אין וועלכע מיר לעבן היינט, צרות פעלן נישט נעבעך, די קינדער ברעכן טאטעס און מאמעס הארצער, וואס טוט מען אויף, מען גייט אוועק מיט א לעבן אפגעהארוועט א לעבן, האט מען געמאכט מיליאנען, מען האט שוין געמאכט געלט, מען האט שוין א שיינע הויז, מען האט שוין א שיינע קאר, מען האט שוין דימאנטן און בריליאנטן, נו איז וואס? אז מען האט א צובראכן הארץ וואס דאס אלץ ווערט? אז מען האט נעבעך נישט קיין נחת וואס איז דאס אלץ ווערט? אז ס'ווערט נעבעך אפגעשניטן דער צווייג פון די בוים איז וואס ווערט וואס איז דאס ווערט? און חלילה וחס אז מען ברענגט שאנדע און הארצווייטאג צו טאטע מאמע און צו זיידע באבעס וואס וואס איז דאס אלץ ווערט? איז במילא מיינע טייערע פריינט דערפאר רעד איך צו אייך און איך רעד פון מיין הארצן צו אייער הארץ, לאמיר נישט מאכן קיין טעות, לאמיר זיך כאפן אין צייט, און איך וויל דא זאגן נאך נאך א פונקט, דער פונקט איז אפילו ביז יעצט האט מען געלעבט א לעבן וואס איז נישט געווען לויט די תורה הייסט, אפילו ביז יעצט איז א היים נישט געווען כשר, דארף עס יעצט ווערן כשר, אפילו ביז יעצט האט מען נישט געהיט שבת, זאל מען יעצט אנפאנגען היטן שבת, אפילו ביז יעצט האט מען נישט געצינדן שבת ליכט, זאל מען יעצט אנפאנגען ערב שבת ויום טוב יא צינדן שבת ליכט, און אפילו ביז יעצט איז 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 האט מען נישט געלייגט קיין תפילין, זאל מען אנפאנגען יעצט דאווענען יעדן טאג חוץ שבת און יום טוב מיט תפילין, און אזוי ווייטער מיט אלע עניינים, און זאל מען זיך נישט שעמען, און זאל מען נישט מורא האבן מ'וועט זאגן מ'איז געווארן פרום, און זאל מען נישט מורא האבן אז יענער וועט לאכן, לאכן, the one who laughs last laughs best, אזוי זאגט די וועלט, און איר פארשטייט איר מיר אז דער אייבערשטער וועט העלפן אז איר וועט ערציען אייערע קינדער, און איר איר וועט האבן אידישע נחת, און בשעת איר וועט גיין צו די חופה מיט אייערע קינדערלעך, מיט אייערע אייניקלעך, מיט אידישע שותפים, אידישע בחורים און מיידלעך, דאמאלס וועט אייער הארץ זיין שטאלץ מיט כבוד און מיט נחת, און די אלע וועלכע לאכן וועלן בלייבן ביים לאכן, אבער איר וועט בלייבן ביים נחת. איך האף צו גאט אז מען וועט זיך כאפן אין צייט, און זאל דער רבונו של עולם העלפן אז מיר זאלן אויספירן דאס וואס מען דארף אויספירן אין לעבן, און מען זאל זען צו טון דאס וואס מען דארף וואס שנעלער. און פונקט אזוי ווי ביי אברהם אבינו איז געווען וישכם אברהם בבוקר אברהם אבינו איז אויפגעשטאנען באלד פארטאג, לאמיר נישט אפלייגן אויף מארגן, לאמיר נישט אפלייגן ווען ס'איז צו שפעט.